Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, cintamu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janjimu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cintamu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, cintamu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janjimu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cintamu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ini jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, cintamu memuaskanku. Kau mengangkatku ke tempat yang tinggi. Janjimu seperti fajar pagi hari, dan tiada pernah terlambat bersinar. Cintamu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasihmu. Ketika ku hadapi kehidupan ini, jalan mana yang harus ku pilih? Ku tahu ku tak mampu, ku tahu ku tak sanggup. Hanya Kau Tuhan tempat jawabanku. Aku pun tahu ku tak pernah sendiri, sebab Engkau Allah yang menggendongku. Tanganmu membelaiku, Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Kitai betemu baru ba atur sembiang Spiritual Communion tauka Sakramen Roh ba minggu ti ke-6 udah Easter. Nyadi beserimbai enggau hari minggu tu kitai ngintu Hari Indai mega tauka Mother's Day. Nya alai aku ngena peluang tu ngarika gerija meri selamat Hari Indai ngagai semua kita ke udah begelar indai. Besai tanggung pengawa kitai ti nyadi indai ukai semina mai kandung kitai dalam semilan bulan, ngadaka anak, ngintu anak, ngintu ruang bilik enggau semua utai ti bukai. Mayuh kitai ti indai mega sama bekereja. Nya alai sampi enggau sembiang minta Tuhan seruran merekatka semua kita ti indai. Lalu ngena peluang tu mega aku meri selamat Hari Indai ngagai indai ku empu Kandat anak Ladi enggau bini ku empu Sister Puli enggau semua kita bukai. Selamat Hari Indai. Nya alai enggau kitai ngepunka atur sembiang kitai ke minggu tu, kitai nyanyi siti pantun. Kitai berengkah enggau sembiang kitai. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Alleluia, Kristus udah angkat idup baru ari mati. Iya amat udah angkat idup baru. Alleluia. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua tekereka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuan Allah ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti enda deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan ngulah badas, awak ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar pengampun enggau selamat. Awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut, Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuan Allah Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih senuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai. Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala. Nuan tu mai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemandu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ke diletak ke minggu tu. Allah Taala ti pengelepas kami, Nuan udah ngelepaska kami ari kuasa pemetang, lalu mai kami ke dalam perintah Anak Nuan. Ulih pemati Iya udah merika kami pengidup baru, lalu laban Iya bisi dalam kami berari, dia Iya deka mai kami ngagai pengelantang ti meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah Enggau nuan ngerual kudus tenang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Diatu kitai ninga ke bacha ti keterubah. Bacha kitai keterubah diambi ari Sempekat Lama, Isaiah bagi 55 ayat 1 ngagai ayat 11. Ku Tuhan bejaku, Datai kitu barang sapa kita ti aus. Tu ai amat. Datai kitu kita ti nadai duit. Beli gandum lalu makai. Datai kitu beli ai anggur enggau tusu. Iya nadai rega mimit. Nama kebuah ngena duit meli utai ti ukai pemakai? Nama kebuah ngena gaji kita lalu agi ga lapar? Dingaka aku lalu gaga utai ti disebut aku, lalu kita deka lantang makai makai ti manah. Dinga kita ti nembiak aku, lalu datai ngagai aku. Datai ngagai aku, nya baru kita deka bisi pengidup. Aku deka ngaga sempekat ti meruan enggau kita, lalu meri kita berekat ti disemaya Aku enggau David. Aku ngaga iya nyadi pemesai enggau ketuai bansa. Ari iya, sida deka meda pemesai Aku. Diatu kita deka manggil sida bansa bukai. Dulu menya sida enda nemu kita, tang diatu sida deka datai belanda ngagai kita. Aku Tuhan ti Allah Taala kita, Allah Taala Israel ti kudus, deka ngasuh utai tu nyadi magang. Aku deka meri kita basa enggau mulia. Mutar ngagai Tuhan, lalu besampi ngagai Iya, diatu Iya udah semak. Awakka sida ti jai ninggalka jalai pengidup sida, lalu ngubah jalai runding sida. Awakka sida mutar ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai. Iya endang bisi penyinu, lalu jampat deka ngampun. Ku Tuhan, runding Aku enda baka enggai kita, lalu jalai Aku enda sebaka enggau jalai kita. Baka serega ti tinggi ari atas dunya, baka nya mega jalai enggau runding Aku tinggi ari enggai kita. Jaku Aku baka salju enggau ujan ti labuh ari langit ngemasahka dunya. Sida enda kala ngetu ngasuh utai ditanam tumbuh. Sida meri benih ke ditanam enggau pemakai ke dempa. Baka nya mega jaku ti disebut Aku. Iya enda tau enda ngasuh utai ti dikedeka Aku nyadi. Iya deka ngereja sebarang utai ti diasuh Aku. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kita ninga bacha ti kedua. Bacha kedua ari Surat Kereja Rasul bagi sepuluh ari ayat 44 ke ujung. Lebuh Peter agi bejaku, dia Roh Kudus lalu nurun atas semua sida ti mending iya nusi jaku pesan nya. Nyadi sida orang Judah ti arap, ti datai ari Jopa enggau Peter, Bela alit ati meda Allah Taala udah ngirika pemeri Roh Kudus Iya atas sida bansa bukai. Laban sida ninga orang nya bejaku enggau jaku nyelai. Muji pemesai Allah Taala. Ku Peter bejaku, Orang tu udah nyambut Roh Kudus baka kitai. Kati bisi orang tau nagang sida dibaptisa ngena ai? Nya alai iya ngasuh sida dibaptisa dalam nama Jesus Kristus. Udah nya sida minta iya diau enggau sida dua tiga hari. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau kitai ningaka bacha ari Injil, kitai nyanyi siti pantun. Aram kitai muji Jesus, Anak. Diatu kitai ninga ke bacha ari Injil ke diletak ke kitai ke minggu tu. Bacha diambi ari Injil ke ditulis Saint John, bagi 15, ayat 9 ngagai 17. Mulia ke Kristus Pelepas kitai. Aku rinduka kita baka Apai ti rinduka aku. Lalu mengkang meh kita dalam pengerindu Aku. Enti kita ngasika pesan Aku, kita deka mengkang dalam pengerindu Aku. Baka Aku ke udah ngasika pesan Apai Aku, lalu mengkang dalam pengerindu Iya. Utai nya udah ditusui Aku ngagai kita, ngambika pengandal Aku mengkang ba kita. Awakka ati kita tentu lantang bendar. Pesan aku munyi tu, Rinduka pangan diri baka aku ke udah rinduka kita. Pengerindu ti pemadu besai ti ulih diberi orang ke pangan iya, iya nya meri nyawa diri ketegal sida. Nyadi kita endang pangan aku. Enti kita ngereja utai nunda ti dipesan Aku. Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti digaga tuan iya. Aku ngumbai kita pangan Aku, laban Aku udah nusui ngagai kita utai ti didinga Aku ari Apai. Ukai kita ti milih Aku, tang Aku ti milih kita, lalu ngasuh kita mansang sereta bebuah lebat, buah ti meruan belama-lama. Nya alai Apai deka merika kita barang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Tu utai ti dipesan Aku ngagai kita, rinduka pangan diri. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Amen. Diatu kita ninga ke jaku ajar ke dipekunsi ke ulih Father Rodriguez. Selamat pagi bala menyadi di dalam nama Tuhan Jesus sereta selamat begulai baru kitai ba dalam servis online pre-recording live streaming kitai ke sehari tu. Kitai udah tama ngagai minggu Ista ti keenam lalu kitai bisi berita manah ti mesti dikunsi ngagai semua mensia ba dunya tu, iya nya Jesus udah mati ke kitai lalu angkat idup baru. Nya alai semua ajar Tuhan Jesus nya tadi endang amat sereta nadai alai mantah. Ajar ari serega dibai ke dunya. Nya kebuah bunyi ajar iya mar tang ulih dikereja kitai mayuh enti dengan syarat kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Jesus lalu ati kitai semampai tebuka ke Iya tiap-tiap hari ba dalam pengidup kitai. Baka nya mega pagi tu bala menyadi, jaku ajar Tuhan Jesus ari Bup Kudus ari Injil ke sehari tu, Injil John, deka diajar awakka nyadi batang ajar enggau tema kitai ke minggu tu, iya nya pengerindu. Sampi kitai. Tuhan ti pemadu bekuasa, pengerindu Nuan chukup besai ke kami mensia. Nuan ukai semina pun pengerindu, tang Nuan empu endang pengerindu. Lalu Nuan mega udah mandangka pengerindu Nuan ngagai kami mensia ti bedosa nengah pengidup, pemati, enggau pengangkat Anak Nuan, Jesus Kristus. Ajar kami Tuhan, awakka kami ukai semina landik bejaku pasal pengerindu. Tang amat-amat ngembuan pengerindu ba dalam pengidup kami, lalu ulih ngereja sereta ngaga pengerindu tu siti utai ti praktikal ba dalam pengidup kami ti betuaika Nuan. Sampi tu dipinta kami nengah nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Bala menyadi, Injil ke sehari tu bejakuka pasal pengerindu ti nampung bacha sereta ajar ba minggu ti dulu, iya nya Jesus pun anggur ti bendar. Ba minggu ti dulu, Archdeacon Jackson Jarau ngajar kitai mesti meruan diau dalam Jesus lalu begempung enggau Jesus. Lalu nangkanka ajar nya, ba Injil kitai ke sehari tu, Jesus ngajar awakka kitai meruan ba dalam pengerindu Iya. Baka ni kitai ulih meruan ba dalam pengerindu Tuhan Jesus? Iya bisi madah ba ayat 10, Enti kita ngasika pesan Aku, kita deka meruan dalam pengerindu Aku, baka Aku ke udah ngasika pesan Apai, lalu meruan dalam pengerindu Iya. Ngasika pesan Jesus, Trust and obey, there is no other way. Nadai jalai bukai ti ulih ngetan kitai meruan ba dalam pengerindu Iya. Ba dalam pengerindu Iya, ba dalam pengerindu Jesus, kitai bulih selamat, peace, berekat, blessings, wisdom, penemu ti dalam, pengelantang, enggau pemaik, sereta pengering ba semengat enggau pengarap. Nya alai rugi besai enti aku enggau nuan enda ngena peluang ti udah disediaka Allah Taala, iya nya diau dalam pengerindu Anak Iya, Jesus Kristus. Takar, sukat, takah pengerindu Allah Taala nuju semua kitai mensia endang sebaka magang. Iya nadai rindu agi ke sanu A ari iya ti rindu ke sanu B. Nya kebuah enda entung keman disebut maya rabat. Maya bisi pemati munyi tu, Tuhan lebih sayau ke iya. Dalam doktrin gerija, God loves us all equally. Enti ka ngenataika jaku sinu ngagai bala ti rabat, chukup nyebut Tuhan udah ngambi iya pulai. Tauka, timpuh iya ba dunya tu udah datai. Anang teleba, anang neleba ke diri empu nyebut Tuhan lebih sayau ke iya. Engkah ba komen ba Facebook, oh, Tuhan lebih sayau ke iya. Tuhan sayau ke semua kitai, enda lebih ari siku-siku ari sanu A ngagai sanu B. Enda ngira iya udah nadai tauka agi idup. Laban kitai ti agi idup tu pan sama dikerinduka, dikesayauka Tuhan. Alang-alang kitai udah bejakuka pasal pengawa rabat hal pemati, anang mega nyebut munyi tu, RIP nuju kita sebilik. Salah nya bala menyadi. Enda entu betul jaku ti dikena ba dia laban RIP tu rest in peace. Tu semina dikena nuju iya ti udah nadai, ukai kitai ti agi idup. Okay. Teleba ke diri empu nyebut, ngenataika penyinu ati kami nuju kita serumah tauka kita sebilik ti kena tinggang penusah tu ti ditinggalka niang tu. Ukai RIP nuju kita serumah, nuju kita sebilik. Okay. Bala menyadi, tema kitai ke sehari tu, ke minggu tu, uh, nitihka Injil, pengerindu. Nama reti pengerindu? Pengerindu tu pengasai ati ti sayau ari siku-siku mensia tauka individu dituju ngagai siku tauka lebih orang bukai. Definisi pengerindu tauka love ti diambi ari Oxford Dictionary madahka munyi tu, A very strong feeling of liking and caring for somebody or something. Pengasai ati ti bebendar, balat rindu enggau sayau. Siti agi definisyen madahka munyi tu, An intense feeling of deep affection. Reti nya pengasai ati ti rindu ti ukai dilakun tauka ukai digaga. Jujur, ukai bepura-pura. Pengerindu tu ukai semina utai ti disebut tang mega lalu dikereja ulih kitai. Bup Kudus madahka ba satu Korint bagi 13 ayat 4 ngagai 8 munyi tu,. Pengerindu nya liat ati, nelap, enda kepapas, enda temegah tauka sumbung, tauka jai jaku enggau orang. Pengerindu enda berundingka diri empu, enda jampat ringat tauka bedendam. Pengerindu enda gaga ati ke penyalah, tang gaga ati ke utai ti bendar. Pengerindu natka semua utai, arapka semua utai, ngadang semua utai, tan dalam semua utai. Pengerindu enda nemu abis. Tang jaku ti benabi nemu abis. Jaku ti nyelai nemu abis. Penemu nemu abis. Surat Saint Paul tu nuju raban gerija ba Korint kelia. Lalu ajar pasal pengerindu tu enda sebaka enggau ajar pengarap pagan ti dititih orang ba menua Korint apin sida ti nyadi orang Kristian dulu menya. Gerija ba Korint beguna endar ke ajar pasal pengerindu laban nya ti ngasuh sida seati, sepenemu sereta segempung dalam pengarap. Ukai semina gerija ba Korint aja, tang gerija kitai ba Semanggang tu mega begunaka batang ajar pengerindu tu awakka kitai mengkang seati, sepenemu sereta segempung dalam pengarap baka ngelama tu. Ba dia, baru kitai bisi asil nyadi orang Kristian. Nadai utai ti enda ulih dikereja kitai lebuh kitai begempung Lalu Jesus ba tengah-tengah kitai bala menyadi. Aku rindu ke semua kita. Aku rindu ke bini ke anak aku. Aku rindu ke gerija. Aku rindu ke Tuhan Jesus. Nya jaku ti disebut aku tiap-tiap hari dalam ati, dalam pengarap, dalam pengidup aku. Lalu jaku nya enda chukup naka disebut pia aja, laban aku mesti ngayanka pengerindu nya tadi ngena runding sereta pengawa ti ulih dikereja aku nitih kapasiti aku. Ni naka ulih diberi, 100% meh aku meri. Ni naka ulih dikereja, aku deka ngereja semua nya ke bala mayuh nitihka takar pengerindu ti diajar Tuhan Jesus. Dia, baru utai ti dikereja aku amat-amat bisi asil, ukai disebut ngena mulut aja. Lalu semua nya ukai pulai ke penguntung aku bala menyadi, tang pulai ke guna ke penguntung gerija ke raban gerija. Ba 1 Korin bagi 13 ayat 5 ti dibacha aku tadi madah, Pengerindu enda berundingka diri empu. Love is not self-seeking. Enti kitai rindu ngulun orang bukai ti dikira kitai nya baruh agi level iya ari kitai, alu berasai temegah ati enggau diri empu, peresa dulu meh ati kitai sekalika amat-amat bisi pengerindu ba dalam kitai. Anang semina nemu teori aja tang datai ba praktikal kitai gagal. Kitai fail. Ba John 15 bagi 15 mega Jesus madah, Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang aku udah ngumbai kita pangan, laban aku udah madah ngagai kita semua utai ti didinga aku ari Apai. Indah Tuhan Jesus ti Petara enggai ngangau kitai ulun, tang pangan Iya. Jesus pangan kitai ti meruan. Enti ati kitai penuh enggau pengerindu, kitai deka semampai selalu bisi utai ti deka dikunsi enggau orang bukai. Enti ati kitai penuh enggau pengerindu, kitai deka semampai selalu bisi utai ti deka diberi ngagai orang bukai. Jesus meri 100% pengerindu enggau pengidup iya ngagai kitai bala menyadi. Nya alai kingatka meh pengerindu enggau pemadas Tuhan Jesus nyadika motivasi, nyadika kuasa ti ngangkatka pengarap enggau pengidup kitai kelebih agi ba maya penusah pandemik COVID-19 tu. Pengujung iya bala menyadi. Jesus madah ba ayat 16 ngagai ayat 17 munyi tu, Ukai kita ke milih aku, tang aku ke milih kita, lalu ngasuh kita bejalai, lalu bebuah lebat, buah ti tan. Nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya. dalam nama aku. Ayat 17, Tu pesan ti diberi aku ngagai kita, rinduka pangan diri. Diatu penyampau mensia ba dunya tu udah manggai 7.8 bilion, nyau deka manggai 8 bilion mensia. Ari 8 bilion nya bala menyadi ke diatu generasi kitai diatu, kitai dipilih lalu dikangau nyadi anak murid Tuhan Jesus. Pengawa kitai ti nyadi anak murid tu iya nya bebuah lebat, mansutka asil lalu bekunsika Injil nengah gaya pengidup enggau pengerindu kitai. Gerija mesti aktif enggau proaktif ba dalam semua pengawa ti ngidupka semengat orang bukai, ti nulung, ti mantu, ti nyaup orang bukai. Laban tu meh kangau Tuhan Jesus ba tiap-tiap iku kitai ti anak murid Iya, iya nya, kitai diasuh dipinta nyadi garam enggau terang dunya, garam enggau penampak dunya. Ketegal pengerindu, kitai diselamatka lalu kitai dipinta nyadi orang Kristian ti amat-amat ngembuan pengerindu ti senutuk enggau ajar Tuhan Jesus. Lalu asil tauka ulih ari semua tu iya nya, dunya ulih meda Tuhan Jesus nengah pengidup kitai raban gerija Tuhan. Selamat ngintu Hari Indai ke taun 2021. Aku ngena peluang tu meri selamat ngintu Hari Indai ngagai indai ku empu, Madam Nuni. Iya diatu ba uh, Kota Semarahan, pia mega ngagai bini aku empu, uh, Angela tauka Indai Andrew, kita ngangau iya Indai Andrew. Tuhan merekatka semua kita ti indai enggau semua kita peninga enggau begulai sembiang pagi tu. Tuhan merekatka kita semua di dalam nama Allah Apai, nama Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amen. Kitai nyebut batang pengarap Kristian sama sereta. Kami arap ke Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala tereta Allah Taala, Penampak tereta ari Penampak, Petara bendar tereta ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang semua sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus diadaka meria darah tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai deregang letak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya ke datai baru enggau mulia, deka milih reti manah enggau ti jai, sampal ti idup enggau tudah mati. Lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku peseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya teka datai. Amen. Kitai diatu datai ba sampi pinta, sampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega. Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke The Right Reverend Datuk Donald Jok, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugah Bulang, penulung Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuai ke Kristus. Awak ke semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandang ke mulia Nuan di sebelah dunya. Ba minggu Easter keenam tu, kami besampi awak ke gerija kami tu mengkang mansang ke mua taja pan servis agi ditangguh, gerija agi diasuh tutup. Awak ke raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap taja pan lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan Tuhan Jesus. Ba parish kitai tu, Parish Saint Luke Sri Aman, kitai besampi ke vicar kitai, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau bala pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala pederi ti udah ngetu gawa Canon Chimbi Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Stewart Janggut, Reverend Augustine Said, Katikis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awak ke kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rindu ke kami. Kami muji Nuan ti udah merekat ke ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awak ke sida selalu nangi sereta betuai ke Nuan dalam pengidup sida. Berekat ke mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal COVID-19 lalu diatu belajar ba rumah. Beri ke apai indai sida tauka penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah disaup bala pengajar nengah PDPR. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami awak ke semua utai ti dikena ti dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitih ke peneka Nuan. Lalu kami mega tau manchar ke mulia Nuan dalam pengidup kami. Tuhan, ba hari indai ke taun tu, kami ngingat semua bala indai ba dunya tu. Sida ti ngada ke kami ke dalam dunya tu. Kami nyerah ke sida semua ke dalam ibun jari Nuan Apai. Sekeda ari indai kami udah nadai agi ba dunya tu, tang kami nemu sida mega Nuan begulai enggau Nuan dalam selamat. Kami besampi awak ke semua indai kami mengkang betuai ke Nuan siku aja, nyerah ke pengidup sida ngagai Nuan Tuhan, lalu berekat ke sida enggau pengerai sereta pengelantang ba dini-dini endur sida diau. Kami besampi awak ke semengat sida kering, tubuh sida gerai lalu pengidup sida beberekat lalu mai berekat ngagai orang bukai mega. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami besampi ke Emmanuel anak Louis Iri, Liang Empulu, Rachel Madrin Legan Rap, Jeffrey Aprida, Sempurai Ula anak Apuk, Lumpu anak Akun, Patricia Meriba Chin, Annie Chin enggau anak aku Lenevi Larry Daniel mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang virus COVID-19, lapar pungkang enggau semua penyakit di serata dunya tu. Kami beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati, arapka Kristus, sida ti udah tauka baru udah ninggalka dunya tu, lebih agi ke semengat niang mena enda enggi ti genap setaun, niang iya anak Agas ti genap semilan taun, niang Melia anak Gendang ti ninggal sehari tu. Udah ninggal kitai nitihka semaya Nuan. Berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri Sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Nyambung sembiang kitai. Kristus ti penyelamat kitai, iya udah mai kitai saum baru enggau Allah Taala dalam tubuh siti ulih regang iya, lalu sama bulih selamat ti diberi iya. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu, lalu sama enggau nuan mega. Kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Kitai beterima kasih ke Allah Taala ke semua pemeri ti udah diberi ngagai kitai. Nya alai kitai nyebut sama sereta. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi penutup. Nyadi aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Sampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuan Jesus dalam ati kitai. Awakka tau nupi lalu ngiring sereta ngeringka kitai. Sampi kitai. Tuan Allah, sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan, ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dinjuk ke piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amin. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami kemaya tu, kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan. Utang kami minta Tuan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, ulih Nuan udah angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Amen. Tuhan, kasih ke kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan, beri ke kami ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi, ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan, lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, lalu beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai diatu sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kera nuan ti empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama lama iya. Amen. Kitai nyanyi siti pantun. Nyadi taja kitai udah datai ba pengujung sembiang kitai, aku enda tau enda ngarika gerija sekali agi meri besai terima kasih ngagai Madam Pauline Melaka ke udah meri bungai ke kena kitai engkah di atas altar kena kitai sembiang ke minggu tu. Lalu baka minggu ke udah mega diatu aku nyerahka peluang tu ngagai bala Women Fellowship Saint Luke Sri Aman ke alai sida deka nguluka kitai tauka ngiring kitai dalam siti lagu rohani. Abis nya lagi ditampung enggau siti persembahan sida gerempung indu dikena kitai ngemesaika hari indai kitai ke sehari tu. Nya alai kitai ngena peluang tu nyerahka semua tu ngagai sida iya. Terima kasih. Kami raban Women Fellowship Saint Luke deka ngiring kitai enggau siti lagu rohani, iya nya Jesus Pangan Ti Meruan. Lalu beserimbai enggau Hari Indai, kami ka mai lagu You Raise Me Up. Selamat Hari Indai nuju semua indai. Jesus pangan ku ti meruan, Amai ku pechaya ke nuan, Laban pengerindu nuan ke aku, Kena Kristo. Selamat Hari Indai 2021, Happy Mother's Day 2021, Mu Qin Jie Kuai Le. Nyadi aku Kenneth Newton anak Belayung meri besai terima kasih sereta puji ka Allah Taala ke udah meri aku awak ke sehari tu meri Selamat Hari Indai ngagai semua indai di seluruh dunya tu lebih agi ngagai indai aku January Elizabeth Alfred Linggang. Ba hari ke beberekat tu aku mega meri terima kasih ketegal penyayau, ke pengerindu, ke penyiru sereta ke pengelikun indai aku ngintu ruang bilik kami baka ke ngelama tu. Nyadi aku besampi ngagai Tuhan minta Tuhan semampai iring ngembing iya dalam semua pengawa iya sehari-hari kelebih agi ba dalam pengarap kitai Kristian lalu awakka iya ulih nyadi ke penerang dalam pengidup iya. Lalu enggau tu aku ngujungka sekali agi meri selamat hari indai ngagai indai aku. Happy Mother's Day. I love you. Indai. Indai. I love you Indai. Indai. Mwah. Indai. Indai, nuan terang alai endur ku bepanggai ngiri ari singkang ku bejalai nuju penampak dunya besai. Indai, enda tebalas budi enggau penyamai nyentuk ke pengujung tua begulai. Maya lemi ati nuan ngerimbai ho. Berap tubuh nuan ngasuh aku lantang. Ampun penyalahku indai, nyema jaku ku tau bisi salah nyeruga ati nuan oh indai. Ku nemu nuan ngelalai disalam ke dalam ai mata tersimpan seribu cerita oh indai. Oh, Mami, love you, Mami. Sayang. Bless you, Mommy. Happy Mother's Day, Mami. Selamat Hari Ibu. I love you, Ma. Indai, nuan terang alai endur ku bepanggai ngiri ari singkang ku bejalai nuju penampak dunya besai. Indai, enda tebalas budi enggau penyamai nyentuk ke pengujung tua begulai. Maya lemi ati nuan ngerimbai ho. Berap tubuh nuan ngasuh aku lantang. Ampun penyalahku indai, nyema jaku ku tau bisi salah nyeruga ati nuan oh indai. Diberi.